Gratzias. proprietà e tutti insieme è è due volte questo. Quindi Questo, c'è soltanto una parte.